Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Кадимӕ хӕс кӕнын сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы арӕнгӕрон управленийы сырӕзтыл сӕххӕст 10 азы. Равдисӕн бӕрнон ахаст. Мраморон клуб цӕмӕй тӕссаг у ӕмӕ йӕ куыд хъӕуы куынӕг кӕнын. Йӕ курдиатӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Не мбӕстаг зарӕггӕнӕг Джиоты Любӕн проект «Азар-ма-йы» уыд хорз ӕнтыст. Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнхъахъхъӕныны хъуыддаджы арӕнгӕрон управленийы кусджытӕ кадимӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Банысан ӕрцыд, нӕ бӕстӕйы уӕвӕг Уӕрӕсейы Федерацийы арӕнгӕрон управленийы сырӕзтыл 10 азы сыххӕсты цытӕн цытджын мадзалы рӕстӕджы. Уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕн бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Къорд кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр хорзӕхтӕй. Цытджын мадзал гом кӕнгӕйӕ, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг инӕлар-майор Анатолий Уткин арфӕ ракодта арӕнхъахъхъӕнджытӕн, Хуссар Ирыстоны арӕнгӕрон управленийы сырӕзтыл 10 азы кӕй сӕххӕст, уый цытӕн. Паддзахадон арӕнхъахъхъӕныны фӕдыл бакӕнгӕ куысты фӕлгӕтты арӕнгӕрон заставӕ 10 азы размӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр ӕмбӕлонӕй арӕзт ӕрцыд. Арӕнхъахъхъӕнджытӕн сӕ куысты иууыл уӕззаудӕр рӕстӕг уыд 2009 азы. Пограничники России охраняют государственную границу Республики Южная Осетия с Грузией в соответствии с соглашением между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия о совместных усилиях в охране государственной границы республики. Все началось с нуля. Выставление подразделений, ознакомление с местностью, на которую предстояло вести службу. Создание необходимых условий для плодотворной работы, налаживание дружеских отношений с жителями республики, установление взаимодействия с пограничниками Южной Осетии. Нӕ республикӕйы сӕ баконды фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ арӕнгӕрон управленийы кусджытӕ кадимӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ нӕ паддзахадон арӕнтӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Фӕстаг азты райсгӕ мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн бӕрӕг фӕкъаддӕр сты арӕныл ӕрцӕугӕ фӕткхалӕн цаутӕ. За нарушение государственной границы задержано более 4000 человек. Выявлено более 200 тайников с вооружениями и боеприпасами. Республика Южная Осетия – молодое государство. И у нее есть главный признак государственности – это государственная граница. Управленийы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы рӕстӕджы арӕнхъахъхъӕнджытӕн хорз бастдзинӕдтӕ сфидар сты бынӕттон цӕрджытимӕ. Безопасность и спокойствие на государственной границе, благополучие каждого дома, семьи, населенного пункта во многом зависит от взаимопонимания, взаимопомощи между пограничниками и местным населением приграничья. В этой связи вспоминается старая пограничная мудрость: границу охраняет весь народ. Вместе с сотрудниками на территории Республики Южная Осетия находятся семьи, которые своим присутствием придают стимул для развития своих лучших профессиональных качеств. Сӕ ӕрвылбонон намысджын службӕйы тыххӕй нӕ президент йӕхи, стӕй нӕ адӕмы номӕй арӕнхъахъхъӕнджытӕн загъта ӕнӕниздзинад, быхсынад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Вы достойно выполняете и с честью выполняете свой воинский долг. И благодаря вашему труду, вашей службе сегодня мы можем говорить о том, что государственная граница Республики Южная Осетия охраняется. Президент ма бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕн Хуссар Ирыстоны арӕнгӕрон службӕ, стӕй паддзахадон ӕдасдзинады комитетимӕ ӕнгом ӕмгуыст кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Я благодарю вас за то взаимодействие, которое у вас есть. Это все нам позволяет быть уверенным, что функциональные обязанности по охране государственной границы будут выполняться с честью и с достоинством. Я вас всех благодарю за то, что ваши семьи здесь, за то, что ваши дети ходят с нашими детьми в школы, в детские садики. И я уверен, что это в будущем еще больше укрепит дружбу между народом Республики Южная Осетия и народом Российской Федерации. И я думаю, что каждый из вас завтра, послезавтра с гордостью будет говорить, что был период, было время в моей жизни, когда я служил в Республике Южная Осетия. С праздником вас! Арӕнгӕрон управленийы къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты нӕ бӕстӕйы паддзахадон хорзӕхтӕй. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметовы номӕй арӕнгӕрон управленийы сӕрмагонд скондӕн арфӕ ракодта йӕ уынаффӕгӕнӕг Александр Журов. За минувшие десятилетия проделана солидная работа по укреплению оборонного и пограничного потенциала Южной Осетии, совершенствованию инженерно-технических средств охраны границы, достижению высокого уровня координации между пограничными службами наших стран. Убежден, что совместные усилия на этих важных направлениях будут продолжены. Сегодня погрануправление продолжает с честью выполнять непростые задачи по обеспечению неприкосновенности государственных границ республики. Востребованность этого неуклонно возрастает в условиях деструктивных усилий западных стран по эскалации обстановки в Закавказье, непрекращающейся провокации со стороны сопредельной Грузии, неприкрытого наращивания военного потенциала вблизи государственной границы Южной Осетии. Российские пограничники эффективно противостоят новым вызовам и угрозам, ставя надежный заслон на пути распространения международного терроризма, транснациональной преступности и наркотрафика, пресекая любые попытки проникновения на территорию Южной Осетии и России. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Алиханты Валери дӕр банысан кодта, Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕн хъахъхъӕныны хъуыддагмӕ сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ цы стыр хайбавӕрд бахастой, уый. Убежден, что сотрудники пограничного управления в Республике Южная Осетия и впредь будут честно и добросовестно трудиться на благо Отечества и Южной Осетии, способствовать поддержанию мира и стабильности на юго-осетинских рубежах. Мадзал адарддӕр кодтой бӕрӕгбонон концертӕй. Тыбылты Эльвира, Коцты Зарина, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Объекты арӕзтадон куыстытӕ иунӕг бон дӕр хъуамӕ ма ӕрлӕууой, банысан кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик арӕзтады министрады минӕвӕрттимӕ ӕмбырды рӕстӕджы. Нӕ республикӕйы ӕппӕт арӕзтцӕуӕг объекты куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый фӕдыл хыгъд радта министр Зӕгъойты Эдуард. Ӕмбырды ма цы фарстытыл уынаффӕ цыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы ӕрмӕг. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы сӕрдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд кусӕгон ӕмбырд арӕзтады министрады минӕвӕрттӕн ӕмӕ подрядон организациты разамонджытӕн. Фыццаджыдӕр уый аразджытӕ ӕрдомдта, цӕмӕй объекты арӕзтадон куыстытӕ иннӕ бон дӕр ма ӕрлӕууой. Разӕй цы улӕфты бонтӕ ис, уыдон сӕйраджыдӕр хауынц аразджытӕм нӕ, фӕлӕ бюджетон къабазы кусджытӕм. Уый фӕстӕ арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард хыгъд радта нӕ республикӕйы арӕзтӕдты куыстытӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, 2 азмӕ хъуамӕ фӕуа 37 объекты арӕзтад. Уыдон 16 сты сӕ арӕзтад ацӕугӕ аз кӕмӕн нӕ фӕцис, ахӕмтӕ. Ныры рӕстӕджы се ппӕты дӕр ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Уымӕй уӕлдай ацы аз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты 10 уынджы. Ныридӕгӕн ацы уынгтыл куыстӕуы газ ӕмӕ зӕххы бын коммуникацитӕ баивыныл. Ацы аз ма аразджытӕ ӕрывналдзысты Дзау ӕмӕ Знауыры поселокты бирӕфатерон хӕдзӕртты арӕзтадмӕ. Дзауы поселочы ныридӕгӕн асыгъдӕг кодтой бӕстыхай арӕзт кӕм цӕудзӕн, уыцы бынат. Скъахтой уӕрм ӕмӕ ног къуыри ӕрывналдзысты хӕдзарӕн бындур ныккалынмӕ. Знауыры поселочы дӕр ӕрывнӕлдтой бӕстыхайы бынат асыгъдӕг кӕнынмӕ. Ӕмбырды хайадисджытӕ ма ӕрдзырдтой арӕзтады ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл. Четкъоты Регина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Центр «Лидеры» къорд радон хатт нӕ республикӕйы. Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрады сапертӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй ныр та сыгъдӕг кӕндзысты Зары фӕндаджы алфӕмбылай. Ацы центры архайдӕн стыр аргъ скодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ сын загъта бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрады уӕлдай тӕссагдзинады ирвӕзынгӕнӕн операцитӕ уадзыны центр «Лидеры» сапертӕ радон хатт сӕхи цӕттӕ кӕнынц нӕ республикӕйы хицӕн рӕтты тӕссаг рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕнынмӕ. Ацы аз та уӕрӕсейаг сапертӕ кусдзысты Зары фӕндаджы алфӕмблайы. Фыццаг рады бынатӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн разметка, стӕй сыгъдӕг цӕудзӕн робототехникӕйы фӕрцы. Ацы куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн бадзырды бындурыл. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕдасдзинады советы ӕххуысы ӕмӕ дыууӕ бӕстӕты уӕлвӕткон уавӕрты министрадты иумиагон архайды нывӕстмӕ гӕсгӕ. Ацы центры куыстӕн стыр аргъ скодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ иумиаг ӕмбырды. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрады къухдариуӕгадӕн ӕмӕ уӕлдай тӕссагдзинады ирвӕзынгӕнӕн операцитӕ уадзыны центр «Лидеры» сапертӕн. Фактически с 2016 года идет работа. Значит, в основном это вокруг сел. Сейчас будем переходить уже в сторону Зарского направления, где тоже в свое время, начиная еще с тех далеких годов, грузинская сторона, грузинские военные, да не только военные, ополченцы, минировали эти территории. Поэтому я хочу особо остановиться и поблагодарить, конечно, руководство МЧС и лидер за ту работу, которую они проводят здесь, на территории Республики Южная Осетия. Центр лидера къорд нӕ республикӕйы уыдзӕн 60 боны. Нырма нӕ зӕххыл бирӕ рӕтты ис рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ, кӕцытӕ баззадысты ӕрмӕст 2008 азы хӕстӕй нӕ, фӕлӕ суанг 90 ӕмӕ уымӕй фӕстӕ азтӕй. Лидеры сапертимӕ иумӕ кусдзысты нӕ медицинӕйы кусджытӕ ӕмӕ ма уӕлвӕткон уавӕрты министрады сапертӕ. Тыбылты Эльвира, Икъаты Александр, информацион рауагъд Абон. Къухӕй сӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ сӕ афтӕмӕй куынӕг кӕнын. Хъарм бонты ӕрбалӕудимӕ афтӕхуыйнӕг мраморон кълубтӕ кӕй апарахат вӕййынц, уый тыххӕй сӕ хъӕуы рӕстӕгыл куынӕг кӕнын. Фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты хъӕууон хӕдзарады министрады кусджытӕ ӕмӕ сидынц, цӕмӕй уыдон лӕмбынӕгдӕр басгарой сӕ зӕххы фадгуытӕ ӕмӕ ныккӕндтӕ. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ нӕ республикӕйы фӕфылдӕр сты хъӕды сыст, ома мраморон кълопы ссарыны цаутӕ. Уымӕ гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады министрад ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕны республикӕйы цӕрджытимӕ. Министрады кусджытӕ цӕмӕй фылдӕр территоритыл аххӕссой, уый тыххӕй адих сты къордтыл ӕмӕ абон азылдысты Мугут ӕмӕ Къостайы хъӕуты цӕрджытыл. Байуӕрстой сын сыфтӕ, кӕцытыл ӕмбынӕгӕй фыст ӕрцыд мраморон кълоп куыд тӕссаг у ӕмӕ йӕ ныхмӕ куыд тох кӕнын хъӕуы, уый. Йӕ зымӕгон бынӕттӕй рабыргӕ мраморон кълопы хъӕуы къухӕй ӕмбырд кӕнын ӕмӕ афтӕмӕй куынӕг кӕнын. Ацы хъуыддаг у ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ иу кълоп амарын дӕр ахъаз кӕны дарддӕр сӕ мауал парахат кӕнынӕн. Хъӕууон хӕдзарады кусджыты хицӕн къордтӕ цӕрджытыл азилгӕ бабӕрӕг кодтой ныккӕндтӕ, цыран арӕхдӕр зымӕгиуӕг кӕны мраморон кълоп, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной ахӕм бынӕттӕ ӕмӕ сӕ химикон буарадтӕй бапырх кӕной. Ис ловушкотӕ, раствортӕ, мӕ ремонткотӕ дӕр. Ну, мӕн хам сӕнис более точно мӕн хам. Хъӕууон хӕдзарады министрады кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй лӕмбынӕгӕй басгарой сӕ зӕххы фадгуытӕ ӕмӕ цӕрӕн бынӕттӕ, ныххафой бӕлӕсты бындзӕфхӕдтӕ, кӕцыты гӕнӕн ис ӕмӕ уа мраморон кълоп. Если мы сообща вместе население, также соответствующие службы государственные не возьмемся за это, то ничего у нас не получится. В Абхазии, благодаря тому, что там более мягкие климатические условия, скажем так, там он в год дает 3 поколения. У нас в этом смысле, нам, скажем так, можно сказать, повезло, что у нас он может дать от одного максимум 2 поколения в год. Но это тоже не должно нас успокаивать, потому что чем больше его мы будем уничтожать механическим способом, тем меньше его будет в следующем сезоне. Поэтому очень просим наших граждан, жителей нашей республики, ответственно подойти к данному вопросу. Мраморон кълоп адӕймаджы цардӕн тӕссаг нӕу, фӕлӕ уый хӕры ӕмӕ куынӕг кӕны дыргътӕ ӕмӕ халсӕртты, гагадыргъты, сӕнӕфсыры, декоративон садзӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр зайӕгойты. Цоциты Фатима, Остаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ ма баззад нымад бонтӕ. Ацы бӕрӕгбон нӕ республикӕйы кӕддӕриддӕр нысан фӕцӕуы уӕрӕхӕй, афтӕ у ацы аз дӕр. Ӕппӕт бӕрӕгбонон мадзӕлттыл уый афӕлгӕст нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйӕн. Ныридӕгӕн республикӕйы ӕхсӕнад сӕхи цӕттӕ кӕнынц Уӕлахизы бон банысан кӕнынмӕ. Культурӕйы министрад рауагъта методикон ӕмбырдгонд, цӕмӕй хӕсты цаутӕм чи цымыдис кӕны, уыдонӕн сӕ бон уа ӕппӕт ацы азты цы ӕрмӕгӕн ӕмбырд кодтой, уыдонимӕ базонгӕ уӕвын. Сӕйраг мадзӕлттӕ райдайдзысты ӕртыккӕгӕм майы. Афтӕ ма республикӕйы къухдариуӕгад фӕнд кӕны ветеранты бабӕрӕг кӕнын, цӕмӕй сын йӕхӕдӕг арфӕ ракӕна ӕмӕ сын бакӕна зӕрдырдылы лӕвӕрттӕ. Цыппӕрӕм майы та гом ӕрцӕудзӕн быдырон посты пункт. Мы заказали специальную печать, где и в этом пункте любой человек может прийти со своим посланием, со своим письмом и со штампом «Полевая почта». Мы по всей республике можем отправить вот эти поздравления ветеранам, членам их семей, внукам и правнукам, любому человеку, потому что праздник у нас один на все века. Фӕндзӕм майы ӕппӕт республикӕйы райдайдзӕн акци «Георгиевская ленточка». Ныридӕгӕн самалчындӕуыд 80 000 лентӕйы, кӕцыты байуардзысты республикӕйы горӕттӕ ӕмӕ хъӕутыл. Горӕтты ӕмӕ районты культурӕйы хӕдзӕртты, библиотекӕты организацигонд ӕрцӕудзысты фембӕлдтытӕ, равдыстытӕ ӕмӕ конференцитӕ. 6 числа у нас состоится большой праздничный концерт. Это подарок от Россотрудничества, от представительства Россотрудничества в Южной Осетии. Они привозят актрису, вернее, значит, народную артистку Надежду Хрыгину, которая дает концерт в киноконцертном зале «Чермен». Конечно, концерт называется «Для вас, ветераны». но там будет больше людей, внуков, правнуков этих же ветеранов. Сразу после этого на площади идет детская программа «Шары мира», то есть запуск шаров воздушных. Это одна из школ у нас готовит большую программу развлекательную для детей. И сразу после этого у нас на площади состоится бал Победы. Ӕвдӕм майы Централон библиотекӕйы гом ӕрцӕудзӕн сывӕллӕтты нывты равдыст, кӕцытӕ онлайн режимы ӕрвыст цӕудзысты Мӕскуымӕ. Афтӕ ма республикӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн ирон нывгӕнджыты куыстыты равдыст. 8 числа в 11 часов начинаем свой митинг у Вечного огня, куда мы привозим ветеранов. За каждым, кто может, из ветеранов закреплена машина, волонтеры, которые привезут их туда, к митингу. После того, как закончится митинг, мы всех везем на солдатский привал по традиции в Пионерский парк, где у нас погрануправление ФСБ Российской Федерации принимает наших ветеранов. Затем прием от имени руководства республики. Там же в Пионерском парке большой концерт вокально-инструментального ансамбля военной базы номер 4. Фарастӕм майы традицимӕ гӕсгӕ райсом 11 сахатыл нӕ горӕты театралон фӕзуаты уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон парад. Йӕ хӕдфӕстӕ та рацӕудзӕн ӕнӕмӕлгӕ полк. Бӕрӕгбон дарддӕр кӕндзӕн ӕмӕ изӕры ӕппӕт республикӕйы дӕр уагъд ӕрцӕудзӕн иумиаг национ ӕдзӕмӕй алӕууӕн уысм. Кӕронбӕттӕны уыдзӕн стыр бӕрӕгбонон концерт ӕмӕ фейерверк. Четкъуты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы центры хъуамӕ рафидауын кӕна ног нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт фонтан. Ацы бынат кӕддӕриддӕр не мбӕстӕгтӕн уыд сӕ уарзондӕр улӕфӕн бынӕттӕй сӕ иу, ӕмӕ йӕ байгом кӕныны цытджын церемонимӕ алчидӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕнӕрхъӕцӕй. Фӕлӕ ныры онг фонтан цӕуылнӕ скуыста, цы у йӕ аххосаг? Ацы фарст цымыдисдзинад сывзӕрын кодта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелламӕ дӕр. Республикӕйы цӕрджытӕ стыр хъусдард здӕхтой театралон фӕзуаты фонтаны арӕзтадмӕ. Традицимӕ гӕсгӕ ам уагъд фӕцӕуынц цытджын бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Фонтан уыд уарзӕттӕн сӕ ӕмбӕлыны бынат дӕр. Уазджытӕн дӕр ӕнцондӕр уыдис фонтанмӕ гӕсгӕ ӕрлӕууӕн бынаты ссарын. Фӕлӕ ныры онг дӕр фонтан арӕзт нӕма рцыдис. Ӕмӕ цӕрджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕд скусдзӕн, уымӕ. Фонтан арӕзт цыд паддзахадон драмон театры бӕстыхайы арӕзтады фӕлгӕтты ӕмӕ йын рахицӕн ӕрцыд, цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Аразджыты раз ӕвӕрд ӕрцыд театры алфӕмблайы хӕрзарӕзтад ӕмӕ уыимӕ ам фонтан саразын дӕр. Подрядон организаци ӕрӕвнӕлдта йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Куыстыты иу хай кӕнгӕ дӕр бакодтой. Фонтан ӕгӕрыстӕмӕй скусын кодтой тестон режимӕй дӕр. Заказгӕнӕн бакӕнгӕ куыст куы бабӕрӕг кодта, уӕд рабӕрӕг сты бирӕ нымӕц хъӕндзинӕдтӕ. Нырыккон европейаг ифтонгады бӕсты уыдон ӕрластой ӕмӕ сӕвӕрдтой йӕ гъӕд мӕгуыраудӕр кӕмӕн у, ахӕм Китайы рауадзгӕ ифтонгад. Афтӕмӕй махӕн хъавыдысты стыр ӕхцатӕй иууыл хуымӕтӕгдӕр фонтан саразын. По согласованию с российскими коллегами нашими было принято решение о выделении этого мероприятия в отдельное мероприятие из состава общего объекта строительства Госдрамтеатра. И оно будет у нас проводиться в текущем году. Строительство фонтана будет производиться, и в течение года оно будет завершено. Арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ техникон хӕслӕвӕрд раст кӕй нӕ сыххӕст кодтой, уый фӕстиуӕгӕн подрядон организацийӕн сӕ куысты тыххӕй нӕ рахицӕн кодтой финансон фӕрӕзтӕ. Фонтаны арӕзтадӕн цы 24 милуан сомы рахицӕн ӕрцыд, уыдон сты ӕнӕвнӕлд. Никаких дополнительных средств на это не предполагается, то есть все в рамках тех бюджетных ассигнований, которые были предусмотрены еще 2 или 3 года назад. Зӕгъойты Эдуард куыд баныфсӕвӕрдта, уымӕ гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы Цхинвалы центр рафидауын кӕндзӕн ног нырыккон фонтан, кӕцы арӕзт ӕрцӕудзӕн йӕ фыццаг хуызы вариантмӕ гӕсгӕ. Бязырты Стелла, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Йӕ къухы бафтыд хорз ӕнтыст. Афтӕ зӕгъӕн ис не мбӕстаг журналистикӕйы факультеты студенткӕ Джиоты Любӕйӕ. Уый хайад райста вокалон проект «Азармайы» ӕмӕ ахызт финалы цыппӕрӕм хаймӕ. Курдиатджын зарӕггӕнӕг йӕ тӕлмӕнтӕ тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕйӕн. Февралы мӕйы райдианы телеканал Осетия Аристон уадзын райдыдта вокалон телеуынынадон проект Азар-ма. Конкурсы нысан у, цӕмӕй фӕбӕрӕг уой Ирыстоны курдиатджын адӕймӕгтӕ. Конкурсы хайад райсын йӕ бон уыд алкӕмӕн дӕр, профессионал у ӕви нӕ, уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ. Ӕндӕр конкурсантты ӕмрӕнхъ йӕ тыхтӕ бафӕлварын сфӕнд кодта не мбӕстаг Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенткӕ Джиоты Люба дӕр. Уый ӕрмӕст конкурсы хайадисӕг не ссис, фӕлӕ ма рацыд ӕвзарӕн тур дӕр, кӕцыйы сӕххӕст кодта Бруно Марсы зарӕг. Фӕлӕ заргӕ-зарын йӕ хъӕлӕс кӕронмӕ нӕ райхӕлд, уымӕ гӕсгӕ йын жюри бар радта ноджыдӕр иу зарӕг сӕххӕст кӕнын. В жюри сидела Елена Газаева и Альберт Абисалов, и они такие, мол, может, ты споешь что-нибудь на осетинском? И в тот момент у меня до этого где-то за несколько дней Мария Кудалаева дала послушать ее новую песню, «Массег» называется. И бац, и в голову сразу вот эта песня, и я начинаю петь «Массега», они в восторге, акапельно, мол, это очень крутая песня. И я решила ее спеть на четвертьфинале. Я прошла отборочный тур, прошла в четвертьфинал. Спела я ее на четвертьфинале уже с аккомпанементом, аранжировку, точнее, мне играла на гитаре Анна Кукоева, тоже одна из участниц ВИА Йогу. Прошли мы, значит, точнее, я прошла в полуфинал, очень прям волнительно, неожиданно было. И спела, нас разделили по дуэтам. Я пела в паре с Арсеном Гациевым песню Алзиры Габараевой «Делта Хей». Тоже на осетинском, то есть полуфинал был полностью на осетинском. Йӕ курдиаты фӕрцы Люба бахауд финалы цыппӕрӕм хаймӕ. Конкурсы хайадисӕг йӕхӕдӕг куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ йӕ хайадисджытӕ сты хӕларзӕрдӕ ӕмӕ сын кӕд се хсӕн стыр конкуренци ис, уӕддӕр схӕлар се ппӕтимӕ дӕр. Джиоты Любайы хъуыдымӕ гӕсгӕ, тынг хорз у, конкурсы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕн кӕй у зарджытӕ иронау ӕххӕст кӕнын. Уымӕн ӕмӕ бирӕ зындгонд зарджытӕ рацарӕзт ӕрцӕуынц ныры ӕгъдауыл ӕмӕ сӕ цыма ног цырд бацӕуы, афтӕ фӕхъуысынц. Уыдон ӕрмӕст ӕндӕрхуызон нӕ фӕхъуысынц, фӕлӕ ма вӕййынц рӕсугъддӕр. Большой такой плюс этого проекта в том, что он реально объединяет Осетию. В том плане, что вот ребята как бы и со мной подружились, и как бы песни мы пели еще и на кударском, и во все диалекты, практически иронский, дигорский, все прозвучали. И вот этот Азарма, он реально, у него есть такой большой-большой плюс, то, что он реально объединяет и Южную, и Северную Осетию. Кӕд финалы рдӕг рацыд, уӕддӕр Любайы нырма хайад райсын хъӕуы иууыл бӕрнондӕр этап финалы ӕмӕ йӕм йӕхи цӕттӕ кӕны бӕстонӕй. Уый зоны, цы зарӕг сӕххӕст кӕндзӕн, уый, фӕлӕ ӕвзонг зарӕггӕнӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ финал куыдфӕнды ма фӕуа, уӕддӕр ныридӕгӕн дӕр у уӕлахиздзау, уымӕн ӕмӕ ацы конкурсы уымӕн йӕ къухы бафтыд стыр ӕнтыст. Ныры рӕстӕджы Люба ахуыр кӕны журналисты профессийыл, фӕлӕ уыимӕ ахъуыды кӕны зарӕггӕнӕг суӕвын дӕр. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.